Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Paul Dauphé in akonpli premye bout son rev pour fer letour Mahé dan en kayak. Ozordi, sa zabitan Anse La Mouche ti fer sa traze ant Anse La Mouche ziska Victoria, e la ti pran li apepre 9 erdtan pour akonpli sa. Koman la, nou kase? Kase, bonn sans, en. Mersi. Ti egzakteman 5h45 ki Paul Dauphé ti tras larout lo sa parkour 9 erdtan, destinasyon Roche Caiman. Akote li ti Tony Lespoir, son garson Trevor, Philippe Albert, Peter Ismael ek Citraka, senk kanois ki ti pou akonpanny li lo sa parkour avek bato gard lakot ki ti lanmenm deryer. La larout ki ti trase ti tou lo lakot sid, apre pour al dan les. Letan ti ideal pour en tel parkour, ti napa sa gro soley, lanmer ti kalm e divan osi ti pa rafal. Dan lespri Paul, sete termin premye bout sa challenge ki pou deroul lo 2 zour, avek bi ed lasosyasyon IC, Impact Sports Education Entertainment, anmas fon pour aste bann lili spesyalize pour bann pasyan ki gravman malad. Tou ti pas byen, a leksepsyon pour antre Pointe Larue kot airport, kot la kouran ti'n mont en pe, e sa ti kas en pti pe lelan. Me sa pa ti anpes Paul pour persiste, e ler i ti antre dan direksyon Île aux Cerfs pour antre Eden Island, la keksoz ti pli kalm avek serten ki ti menm anmenn zot sipor. Lagreman sete ki ti pou termin kot Sales Training Scheme Roche Caiman, me menm apre plis ki 8 erdtan, Paul ti ankor annan pour donnen, donk i ti deside al termin kot Marine Charter anvil. Ti lo laplodisman serten prezan ki Paul alias Fisher ti fer son larantre Marine Charter. Lenerzi ankor annan pour donnen. Yes, mon pe dir, wi. Kontrerman, en mesaz pour La Digue, dir zot La Digue la, le 11 mon pe monte. Mon donn zot sa sipor. Ti annan en bout dan sa parkour ki ou pou dir ti en pe difisil pour ou? Non, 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 en pti pe difisil, zis letan mon tonm lapwent, dir mwan kot airport la. Sa ti en pti pe difisil la. E nou tou nou santi. Akoz lav lanmer ti vreman for, ti vreman vante. Kan ou telefonn i sonnen, ou pa kapab marse. Vwala, en pti pe difisil. Apard sa, napa nanryen ki'n difisil pour mwan. Tou keksoz i anba kontrol. Sirman, sipor bann kanois in motiv Msye Dauphé, e enn parmi bann pli zenn, Trevor Lespoir, garson Tony Lespoir, enn parmi bann meyer kanois Sesel, i partaz son leksperyans. Ti fasil, sirtou letan nou'n zwenn lapwent airport, akoz ti annan bokou laroul, e divan osi ti for. Pour en grannon son laz, mon war li solid. Me kwa ki'n motiv ou pour vin akonpanny li ozordi? Mon pa konnen, la dernyen er ki mon'n, ki mannyer mon kapab dir sa. Mon pa'n tro prepar ki mannyer, be selman mon'n train en pe pour vini, akoz ou pa zis vini a. Be dir mwan, letan ou'n get Ton Paul ozordi, eski petet sa in enspir ou, in ankouraz ou pour petet a lavenir pran bann challenge parey, akoz mon konnen pour dir ou ankor zenn? Be wi, motiv, pa motiv en bon pe nou tou. I pa motiv zis mwan. Akoz en grannon sa laz, pour sa ki i pe fer, mon kapab felisit li. E ki mesaz ou annan pour bann zenn la deor? Mon napa bokou, selman si zot anvi fer keksoz, krwar dan zot lekor. Ton Paul i annan mwens ki 12 erdtan pour al repoze avan tras lanmer ankor demen, sa fwa si pour fer tou direksyon nor, pour al fini kot i ti konmanse ozordi, Anse La Mouche. E dan foutbol, dan bann match ki'n zwe ozordi dan kad Premier League pour bann lekip Zil Pros, i annan lo laplenn La Digue, lekip Côte d'Or ki'n fer viktwar 1-0 kont lekip Anse Réunion. Antretan ki dan match lo Stad Amitié, i annan La Passe ki ti bat Revengers 5 gol lo 1. E dan match Premier League lo Mahé, i annan lekip Saint Louis ki'n fer viktwar 2-0 kont Northern Dynamo. E zisteman, nou pou reste touzour avek foutbol, kot i annan yer Saint Michel ki ti fer viktwar 3 gol lo 1 kont lekip Bosco FC dan zot premye match Premier League. E la sa lekip Anse aux Pins in dir ki tre enportan pour konmans sa konpetisyon Mini Premier League byen. E skor premye lanmwatye, skor ti egal 1 gol partou. En minit silans pour depar manager Bosco, Gervais Esparon, ki fek kit nou. Pour Saint Michel an blan, sete lo premye corner dan dezyenm minit zwe, napa markaz lo Neil Confiance, e son latet la byen plase, i bat keeper Calvin Malbouk, la byen danzere sa lekip Saint Michel, skor ti'n ariv 1 lo 0. En gol boner ti ekspekte plis ankor, me dan 15yenm minit zwe, ankor Confiance, sa fwa si, me i zis met par lao. Apre sa rankont i zis sanz kote, la ti byen pour Bosco, ler ki Dean Balette i zis vwar son lesey ver gol fini lo poto. Sa lekip ki baze Pointe Larue i deside larg tou pour zot esey rod sa gol egalizasyon, e tou pou vini dan 26yenm minit zwe, la fodre dir ti annan en bon zwe sorti kot Antonio ki servi byen sa sans, e la i bat keeper lekip nasyonal Alvin Michel, skor i egal 1 partou. Bosco i aprezan menase pour fer keksoz vin difisil pour Saint Michel, e dan 37yenm minit pour Kelson Britis, pa ti mal, me apre zis pa kapab met lo mark. E dan 42yenm minit zwe, vilen fot par keeper Michel, Saint Michel ti'n zis kapab dir sanse i pa ganny pini, Randolph Elizabeth pa kapab fer byen pour son lekip, ki les skor premye lanmwatye 1 partou. Lo sa skor ti'n les dir ti pou bezwen lager pli dir ladan sa dezyenm lanmwatye, me zis 5 minit dan zwe dan sa lanmwatye, gran boul sorti byen deryer, apre Malgas Francis, son lesey latet fasil, me difisil pour keeper Malbouk, dezyenm gol pour sa lekip ki baze Anse aux Pins, Saint Michel i repran kontrol dan zwe. Bosco i esey tape, me zot finisyon i gat en pti pe tou zot parad, e dan 59yenm minit, la Saint Michel i pran kontrol total lo cross Kiren Sinon, byen ankor pour Confiance ki li son dezyenm gol personnel, trwazyenm pour Saint Michel. Apre sa, sa rankont i tonm en pti pe, la mank en pti pe de tou, pa parey ki ti'n konmanse oparavan. Me dan 73yenm minit, ler ki Randolph Elizabeth li ganny met dan kler, ti'n merit redwir sa skor pour son lekip, me apre tou keksoz i fini an deor, Saint Michel ki pase dan sa premye rankont, skor final i fini 3 lo 1. Pour premye match, mon krwar i enportan ou ganny viktwar pour at least donn en pti pe konfyans lekip. Me par kont, i annan en bon pe travay pour fer, ou kapab konstate sa long layoff. E Saint Michel i annan en bon pe nouvo zwer ki'n join lekip. E nou annan nou de Malgas ki fek antre yer. Annefe, national team in pran de trwa nou bann zwer pour en kantite letan ki nou pa'n kapab antrenn ansanm. Alor pour mwan ozordi, ti enportan ganny sa 3 pwen ki gradyelman bann zwer kapab gel, travay ansanm pour vin en better team, ou kapab dir. Ozordi nou vwar en group ki'n lager dir. I paret mwan letan nou pa'n la, marmay pa'n train. Ok, pa'n train byen, sis, set marmay ki turn up pour training. E dan game ozordi nou vwar pour dir kekfwa rezilta, probableman mon ti ekspekte kekfwa i kapab en pti pe plis. Me selman mon trouv bann marmay in ase debrouye, nou la pour nou real lo laplenn, al train pli dir, zot konnen, si pour zot ganny performans, fodre zot train pli dir. So nou go back lo laplenn pour nou train en pti pe pli dir. E kekfwa nou bann marmay osi, konnen nou premye goalkeeper i pa la. Me selman sa marmay ki dan gol in fer son mye. Ok? In fer son mye. Menm sa dezyenm gol, mon mazinen kekfwa ti kapab tire. Selman, performans ase satisfezan. Pour sa kalite training zot in fer, ase satisfezan. E pour nou al lo en lot size foutbol, de foutboler lekip Foresters, Warren Melly ek Brandon Labrosse, ki ti osi form parti lekip Sesel ki ti fini sanpyon tournwa Lakoup Mahinda Rajapaksa, in ekspekte kit pei ozordi pour Lafrans. Laba, sa de zwer pe al fer lesey profesyonnel dan klib Canet Roussillon ki zwe dan sanpyona nasyonal 2. Mwan, i en gro lakontantman, i en gro loner, i en keksoz ki mon ti pe espere pour en bon pe letan. Dan mon lavi, mon rev. E mon pou al tap tou, parey mon'n seye la dernyen fwa la, avek national team, mon pou donn mon best. Akoz mon konnen i kapab sanz mon lavi. E mon remersi federasyon pour kapab ed mwan, kapab ganny sa loportinite. E mon fer sir mon fer mon pei, mon fanmir fyer. Enn de milyon. Premye fwa mon gannyen, mon gete ki mon kapab fer. Nivo foutbol en pe o. Al gete, mon sey gete si mon kapab pas. Mon gete mannyer i ale. Premye fwa mon gannyen sa koumsa. Pour Roland Meli, aze 27 an, konmans foutbol tre zenn dan lekol Plaisance, pli tar zwenn lekip SMB, Northern Dynamo e Red Star Defence Forces, e konmela i avek lekip Foresters. Dan lekip nasyonal tou dernyerman, sa zwer lekip Foresters ti le sel pour skor gol ler Sesel ti bat Sri Lanka 1-0, sa ti dan Stad Group. En defanser avek en karakter dir e solid, e i pare par ler pour mont devan, sirtou dan bann sitiasyon corner pour li kapab esey rod gol. Bon, mon konnen lo kote adaptasyon, mon konnen mon pou antre en pe vitman, vitman, akoz mon'n deza pas dan en ta traze, mon'n travel, mon'n al Lenn, mon'n al Langleter, mon konnen mannyer Lerop i ete, selman la mon pe mazin pozitif la, ou konpran, sa ki vini dan mon semen, mon pou kapab defeat li, ou konpran, dan non Bondye, tou keksoz. Mon konnen i fer mirak, selman sa ki vini la, mon pou atak li menm la. Advice ki mon kapab donn bann zenn ki bezwen train, ou bezwen fer bokou sakrifis, ou bezwen pare pour fer en ta sakrifis personnel, pran en ta lenfliyans deor ki ou bezwen pare pour neglize, pour kapab met en poz, met konmsi pran responsabilite pour ou lekor, pour ou kapab ale achieve ou prop rev. Parey la, mon konnen mon ganny kriye, ti kapab annan lezot zwer dan mon plas. Wi, selman mon ki'n ganny kriye. E zis bann bon advice ki mon kapab donn zot, zis ou bezwen zis konsantre, ler in ler pour konsantre, train, ler in ler pour train, pou difisil, pa pou fasil. Travay dir ki pou fer ou prospere, ki pou kapab fer ou ariv pli lwen dan lavi. Zis toultan aprann ekout sa ki pli vye ki ou, e toultan ekout ou coach, akoz ou coach i konnen ki limit dan lavi ki en zwer sipoze arive. Zis aprann ekoute, tou keksoz pou mars byen pour ou. Pour sa zabitan Perseverance, Bradden Labrosse, foutbol pour li in konmans kot lekol Mont Fleuri primer, apre mont segonder. A laz 16 an, i zwenn lekip Foresters, i ti form parti lekip Sesel konpetisyon kot la Sesel an Sri Lanka ti fini konman sanpyon. Antan plis fer sans pour mwan, depi pti pti, depi kot mon sorti dan mizer, pti pti. Mon fanmir, tou mon fanmir zwe foutbol. Vreman. Ki ou ti a kontan dir lezot zenn ki petet pe mazinen zour vin ganny sa pti sans parey? Train for, train dir, train serye, pa donn poum, akoz i difisil pour ganny bann sans koumsa. Vreman. Mon ti a kontan sipor deryer, pa'n fasil, mon larout, mon struggle en bon pe, selman mon konnen determinasyon e kouraz, mon konnen mon pou fer li, mon pou fer si, mon fer mon team, mon pei, mon fanmir fyer. Mon donn mon personal best, tou sa ki mon kapab donnen. La mon konnen mon pa ni pou travay parey mon travay menm, mon pe ale. La mon pa pou al ankor lo batoton la. Mon lavi pou sanze, mon konnen, se mon pe al donn mon personal best, mon ale. Ebyen, mon swet tou le de zwer bonn sans pour zot lesey. Zisteman, aksyon foutbol i kontinyen demen dan Championship. Apartir 4 er lo Stad Linite, i annan Au Cap ki pou rankontre lekip Beau Vallon dan zot premye match pour sa sezon. Nou kontinyen avek basketball, kot nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi dan kad konpetisyon Lakoup Land Marine. Pour bann lekip dezyenm divizyon, Group C, Praslin Boys in fer viktwar 53-52 kont AB Boys. PLS Suns in bat Baba dan Group D, 52 lo 39 pour zot kalifye semifinal. Apre, dan Group A, pour bann lekip zonm premye divizyon, match ki'n zwe pli tar apremidi ozordi, i annan Premium Cobras ki'n bat PLS Hawks 55 lo 51. Ti en plezir pour avek ou, mersi pour byen swiv.